A hmasa bik te ah hika rami vialte Bawipa nih thluachuahnak cun pe ko hna seh ti kha a hmasa bik te ah van chim ka duh. Pumhnak kan vang luh hlan te ah lunglawmhnak zong ka van chim duhmi cu Pathian thil tuah vialte ruah tikah hin minung sinak nih phak hrimhrim lo. Kannih hna BBC Khrihfabu ah atu bang biakinn ṭhapi ah caan hmannak le upa sinak in hika hmun dir hi rak fawi hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Pathian thawng si ti kha ka zumh caah Pathian sinah lawmhnak ka chim. I kannih hi kum upa pawl lei ah kan tlak tikah hin BBC tuanbia hi a hramthawk te theimi kan si caah hin Pathian sinah hin lawmhnak ka chim zungzal. A ruang cu BBC kan rak thawk ka te hin biakinn hmat hi pumhnak ṭhiṭha a ngei huahai lo dirhmun ah kan pale nih an rak kan vahpi lio kha ka philh kho lo. I cu lio chungah cun biakinn kan rak ngaih lo i khoika dah kan rak pup lai ti lungretheih khua an rak ruah lio ah Pathian nih khua khan i hi biakinn ṭhapi kan han hmuh tikah hin kei cu ka rak lawmh ngaingai. Pathian sin lawmhnak ka chim. Hika hmun ka phak i thlacam kan phak ni zong ah hin kei cu thla saupi ka cam kho lo. A ruang cu kan tuanbia vialte ka van ruah tikah hi biakinn ṭhapi a kan petu hi kan Pathian dah a si ti lo hi cu a ruah ding le a tuah ding ka theih lo ca hin.